Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: akse preferansiel a plis ki 900 prodwi lor marse indien ek morisien. Premie Minis indien Narendra Modi inn donn so lakor pou signatir CECPA, Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement, ant tou le de pei. Sa lakor libre-esanz la pou ofisialize pandan prosin vizit minis indien zafer etranzer dan Moris. Bidze Rodrig pou lane finansier 2021-2022 pou prezante le 26 mars prosin. Sef komiser Serge Claire finn zwenn minis finans Renganaden Padayachy zordi dan Port-Louis. 2021 finn dekrete kouma lane internasional bann frwi ek bann legim par Nasion Zini. Ena tou enn seri aktivite ki finn prevwar dan Moris. E deor, enn laparey NASA pou aterir lor planet Mars zordi. So mision trouv bann ansien tras lavi lor planet rouz. Enn nouvo letap inportan finn pase yer dan bann relasion bilateral ant Lind ek Moris. Kabine ki prezide par Premie Minis indien Narendra Modi inn donn so lakor pou signatir CECPA, Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement, ant tou le de pei. Se premie lakor komersial sa linportans la avek enn pei afrikin. Dan sa lakor la, ena boukou lavantaz pou tou le de pei, kouma akse preferansiel a plis ki 900 prodwi lor marse indien ek morisien. Plis detay avek Claudette Gadevadou. Comprehensive Economic Cooperation Partnership Agreement Inde-Maurice pou premie akor komersial ki pou signe par Grande Péninsule avek enn pei Lafrik. Lakor la konsern plizier laspe: komers marsandiz ek servis, bann reg dorizinn, bann mezir saniter ek fitosaniter, regleman bann litiz ek diferan ek bann prosedir dwanier, entre autres. CECPA, se enn mekanism institisionel ki viz ankouraz ek amelior komers ant nou de pei. Sou sa lakor istorik ek stratezik la, Moris pou benefisie d'enn akse preferansiel dan marse indien pou 615 prodwi kouma textil ek labiyman, pwason konzle, bann sik spesial, bwason alkolize ek non-alkolize, ek materyel medikal. La Grande Péninsule, li, pou export 310 prodwi ver Moris. पहली दफा एक Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement. Se premie Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement ki nou pe signe avek Moris. Li donn enn lakse preferansiel a 310 prodwi indien lor marse morisien ek 615 prodwi depi Moris lor marse indien. Bann relasion komersial ant nou de pei, zot deza bien bon ek zot pou ankor ameliore. तो इस तरह से दोनों का ट्रेड आज भी अच्छा है, वो और बढ़ेगा। O nivo komers de servis, 11 gran sekter finn idantifie, parmi telekominikasion, finans, konstriksion, tourism, ledikasion, lasante ek lwazir. Enn fwa ki CECPA signe, bann otorite morisienn finn prevwar bann atelie de travay pou definir so mizannev. Pe kre enn lespas kot pa pou ena bann duty, hein, pa pou ena bann drwa de dwann, ki li o nivo de bien, osi o nivo de servis. Se enorm, hein, pou Moris, parski depi dezane nou pe anvi gagn sa, nou met an ev tou le deroule par laswit, setadir ki bann prodwi, ki bann lantrepriz konserne, kouma nou kapav amelior linvestisman o nivo lokal, parski pa bliye, nou ena o nivo Lasinn, la, ena Lind, nou ena Lafrik. CECPA pe vinn enn realite apre plizier lane negosiasion teknik ant nou de pei. Finn ena 12 round diskision. Sa dosie la finn pran enn nouvo depar apre vizit Premie Minis Pravind Jugnauth dan Lind an 2019. Lind ek Moris se bann partener komersial solid. Bann esanz ant nou de pei finn kontign ogmante. Par exanp, bann exportasion Moris ver la Grande Péninsule finn ogmante de 280%, swa de 7,3 milion dolar an 2005-2006 a 27,9 milion dolar an 2019-2020. E sa lakor libre-esanz la pou ofisialize pandan vizit minis indien zafer etranzer ki pou vinn Moris le 21 fevriye prosin. Dapre O Komiser indien Nandini Singla, pou osi koz lor bann relasion ekonomik bilateral. Ti ena enn resepsion yer organize par Alif Society pou mark arive nouvo O Komiser dan Moris. Parmi bann invite, ti ena Sir Anerood Jugnauth ek Lady Sarojini Jugnauth. Le Point avek Vidima Siboran e Selvina Singli. Alif Society, se enn lasosiasion a vokasion sosial depi enn trantenn lane e li regroup boukou dimoun dan diferan milie. Kan ena enn nouvo diplomat ki vinn dan pei, a sak lokazion, se enn mwayin pou so bann manm prezant diversite sosiete Moris. Nou aksion, se premierman pou batir de pon ant le diferan konpozant de la kominote morisienn. Akoz sa, nou pran bann lokazion pou reyinir tou la kominote ansam, pou partaz enn repa, e dan enn manier relax, nou esanz nou propo, nou lopinion. E Lenn, se enn de pli gran ami de lil Moris. Mo ti oule ki lasosiete sivil osi rekonet linportans Lenn dan devlopman nou pei. Le gouvernman fer so travay, nou sosiete sivil, nou osi nou fer nou travay. Parmi bann invite, Sir Anerood Jugnauth. Relasion spesial ant Lenn ek Moris ti o sant so diskour. We all know the number of projects which have been financed by India, and very important ones. And other projects where India has partly financed by making grants. And other projects by making loans available to us on very favorable conditions. We got the vaccines donated by India. And from what I understand, very soon we'll be having more vaccines. Well, for everything that India has been doing for us, we must be very grateful and thankful. Her Excellency, who is here, I have no doubt will do her best to further strengthen the bond of friendship that exists between our two countries. Pou koumans so manda, nouvo diplomat Nandini Singla finn plonz li dan dosie kooperasion ekonomik Indo-Moris avek kom pwin fokal vizit minis Subrahmanyam Jaishankar dan Moris. We, as India, are undertaking numerous development partnership projects, whether it's the metro, the Supreme Court building, the ENT hospital, or the 956 social housing units that we have built. You people have done such a fantastic job of executing high quality, timely projects, which make Indians proud when they come and see them. In just a few days, we will have our foreign minister visiting Mauritius to sign the first free trade agreement that India is signing with any country in Africa. We call it the CECPA. It's a very, very big news. And it will open the doors to enhanced trade, enhanced investment, and we believe it can play a very key role in rebooting the post-COVID economy. Pandan sa sware la, finn osi rekonpans bann gagnan pri L'Oréal UNESCO 2020 ek Young Talent Award for Sub-Saharan Africa 2019. Bidze Rodrig pou lane finansier 2021-2022 pou prezante le 26 mars prosin. Se sef komiser Serge Claire ki finn dir sa zordi gramatin a lapres dan Port-Louis. Li aktielman dan Moris avek so delegasion e zot inn zwenn minis finans dan kad preparasion bidze pou Rodrig. Renganaden Padayachy prevwar li pou al dan lil di 2 o 4 mars prosin. Kont randi, Migan Ponapanaken. Diskour bidze sef komiser finn prevwar vandredi 26 mars dan Lasanble Rezional Rodrig. A sink semenn sa letap inportan pou lil la, bann konsiltasion pe kontigne. Dan Port-Louis zordi, Serge Claire, akonpagne par komiser TIC ek lafami, Franchette Gaspard Pierre-Louis, ek Island Chief Executive Davis Hee Hong Wai, finn zwenn minis Finans Renganaden Padayachy. Le 26 mars, nou pe prezant le bidze e nou finn zwenn le minis, finn koz boukou kiksoz avek li. Nou finn invit li pou vinn Rodrig, pou vinn gete, answit pou gagn bann kontak avek lapopilasion de Rodrig, pou konn inpe le bezwin de lapopilasion de Rodrig. Nou pe atann li pou finaliz le bidze 2021-2022. Vizit minis Finans dan Rodrig finn prevwar apartir le 2 mars. Renganaden Padayachy pou gagn enn seri rankont. Nou bizin organiz nou pou bann esanz o nivo bidzeter e osi pou finaliz inpe tou bann mezir ki zot pou anonse, epi lerla ki nou osi nou pou repran par laswit dan nou lexersis bidzeter. Donk, le travay inn koumanse depi lontan. La, nou pe finaliz sa bann travo la. Lasemenn prosenn, pou ena bann reynion teknik, epi premie semenn de mars, mo pou al Rodrig. Zordi, bann diskision finn notaman port lor bann bezwin popilasion rodrige ek devlopman lil. Nou koz letan avek stasion meteo Vacoas ki pe prevwar ki pou ena lapli zordi tanto avek loraz izole. Bann rezion plis a risk, se le sid ek Plato Santral. Plis detay avek Sarah Nokchedi. Meteo inn prevwar lapli zordi swar egalman ek enn lesiel mi kouver. Bann niaz aktif ki asosie a enn lign dinstabilite pe koste ek lil par lest ek pou inflians letan lokal. Si yer swar ti ena lapli, avek bann akimilasion delo dan kelke landrwa de lil, selon Meteo, sa senario la riske reprodwir zordi swar egalman. Pou se swar, nou pe atann ki lesiel pou mi kouver. Toutfwa, diran lanwit e demin matin, pou ena bann niaz ki asosie a enn lign dinstabilite ki pou vinn sir Moris e pou inflians nou letan. Donk, nou pe atann ki pou ena bann lapli sir Moris set nwit e demin matin. Bann lapli ki pou modere a lokalman for par moman, e osi zot pou akonpagne par bann oraz izole. E sa tip de lapli la, setadir bann lapli modere a lokalman for, li kapav koz bann akimilasion delo tanporer dan sertenn rezion, e donk nou invit lepiblik pou pa avantir dan sa bann rezion la. Nou pe atann ke pou ena bann devlopman niaze sir laparti sid e sid-wes de lil avek bann lapli lokalize. An ka davers ek akimilasion delo, bann izaze de larout, zot priye det pridan. 2021 finn dekrete kouma lane internasional bann frwi ek bann legim par Lasanble Zeneral Nasion Zini. Dan Moris, finn prevwar enn seri aktivite pandan sa lane la pou sansibiliz piblik lor rol sa bann aliman la dan lanitrision ek lasante. Lansman ofisiel bann aktivite finn fer yer dan Clemencia. Minis Agro-Indistri Maneesh Gobin inn rapel ki gouvernman oule asir sekirite alimanter dan pei. Akoz samem, li finn demann bann planter pa abandonn zot later. Megan Ponapanaiken. Vilaz Clemencia dan lest pei repite pou so bann plantasion an plin san. Me depi plizier lane, ena bann planter ki finn koumans tourn zot ver kiltir proteze. Krishan Fowdar, li enn parmi zot. Ninport ki legim ou pe mete, ou pou resi gagn li. Andeor seki nou problem nou gagne, nou gagn sa laserin. Sa laserin, se enn gran, gran pwazon pou enn plan. Me tandi letan li res dan laser, li deza kouver tou le kat kote, li pa gagn sa. An sa mwa fevriye la, bann bienfe bann plant legiminez, kouma bann zariko, tipwa ou ankor lanti pe met delavan. Sak lane, nou inport anviron 13 000 tonn grin sek. Dou bann variete ki finn devlope par FAREI pou ankouraz bann planter kiltiv sa lespes plant la lokalman. Nou met boukou lanfaz lor laresers lor bann pulse crops, kom le hariko, le lima bean, le soya bean, le pti pwa, tou sa. Nou introdir boukou de variete, nou evalie dan nou bann kondision agroklimatik ek nou rekomann plizier variete. Bann posibilite transformasion sa bann legiminez la, zot osi enn lot latou non neglizab. O nivo de FAREI, ena plizier prodwi ki nou devlope, tel ke lafarinn ki nou fer avek le farina bean. E avek sa, nou fer plizier prodwi tel ke bann biskwi, krep. Avek le lima bean, nou devlop osi enn prodwi ki nou apel hummus. 2021 etan lane internasional bann frwi ek legim, Plizier aktivite finn prevwar sa lane la. Minis Lagro-Indistri finn rapel ki gouvernman pe fer tou pou soutenir bann elver ek planter. Nou pou al dan bann lezot rezion osi pou nou konsiantiz lapopilasion. Nou pa kapav abandonn nou later. Nou later, se nou trezor. Nou kapav, okontrer, ameliore. Pa zis retourn ver later, me lor sa later la, olie fer open air agriculture, ou fer li sheltered agriculture. Dan Clemencia touzour, bann plan ded a bann planter ek bann posibilite exportasion bann prodwi lokal finn evoke par bann minis Vikram Hurdoyal ek Sunil Bhola. Finn ena bann semans legiminez ki finn remet a bann planter. Operasion demantelman Wakashio, minis Ekonomi Ble ek Lapes Sudhir Maudhoo ek so lekip finn vizit lagon Blue Bay, Pointe des Nières, finn fer enn konsta bann kondision sa demantelman la, enn loperasion ki finn koumanse donk yer. Jenny Alapa. Blue Bay finn regagn so bann kouler. Enn lekip Minister Lekonomi Ble ek Lapes finn fer enn vizit dan lagon Blue Bay ek Pointe des Nières. Zot ti ena lintansion revwar bann kondision neseser pou kapav retir laryer navir MV Wakashio ki finn ankastre lor bann resif e transfer bato la Port Louis, ki par laswit pou rekipere par konpagni Samlo. Azordi, nou fer laprezantasion par Brand Marine, ki manier pou anlev laryer de Wakashio, depi lamer, ki manier pou retir sa, e ziska mem sur larout, ki manier pou al fini ziska kot Samlo. Tou depann letan, kouma pou ete, si leklima korek, zot bizin 25 a 30 zour pou anlev laryer de Wakashio konpletman. Toulezour, pou ena bann ofisie ki pou la, pou veye a se ke nou pran tou bann prekosion posib, nou fer met bann booms partou, pou ke nou pena okenn insidan, sirtou Park Marin, mem lezot lil, Aux Aigrettes, partou. Sa krenn la, se enn krenn spesial ki inn amene kot li trape, li rise, li tir enn bout, apre li poz dan sa de gran barz ki'nn vini, ki'nn pozisione la, e seki zot inn fer nou konpran, dan kat ou sink vwayaz, zot pou fini amenn le konple de laryer de Wakashio a Port Louis. Li inportan protez lagon pandan sa lexersis la. Minis Sudhir Maudhoo finn explike ki konpagni Polyeco pou fourni bann kontener ki pou rekolte bann rezidi pli vit posib dan sa loperasion la. Dan lakour Moka zordi, mazistrat Vidya Mungroo Jugurnath inn donn so lakor a mosion Met Azam Niroy depi biro direkter pourswit piblik pou apel trwa nouvo temwin dan lanket zidisier lor lamor Soopramanien Kistnen. Pou donk apel Yogida Sawmynaden, Vinay Appanah ek Deepak Bonomali pou temwagne. Bann travo dan lakour Moka pou repran lindi prosin. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Mwa, mama lanatir. To akt de iresponsabilite pou detrir mo lexistans, mo larivier, mo later. To fitir depann lor mwa. To aksion pou determinn to sor, pa lemien. Pran konsians de to aksion. Ramas to dese. Ankouraz plis lespas ver e le devlopman dirab. Mwa, mama lanatir, mo la depi eternite. Protez mwa pou ki mo protez twa. Ansam, anou protez nou ti zil kont inondasion. Bann nouvel deor, Konsey Sekirite Loni pe demande ki ena enn zefor mondial koordone pou vaksinasion kont COVID-19 e ki bann pei ki ena lexpertiz siantifik ek bann kapasite prodiksion zwenn ansam. Parmi 15 pei manm Konsey Sekirite, ena bann pli gro prodikter vaksin, kouma Lamerik, Larisi, Lasinn, Langleter ek Lind. E apre enn vwayaz 7 mwa, enn distans 470 milion kilomet depi Later, rover lanasa Perseverance pou aterir lor planet Mars zordi. Pou premie fwa, mision Azans Spasial Amerikenn ena kouma objektif trouv bann ansien tras lavi lor planet rouz, pou kolekte pandan plizier lane bann esantiyon ros ki pou met dan bann tib sele ki pou retourn lor Later par enn lot mision kapav dan bann lane 2030, bann esantiyon ki pou answit analize. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz aktif asosie a enn lalign instabilite pe aprose par lest e pou inflians letan zordi tanto. Previzion mi kouver zordi aswar, pou ena bann niaz zordi tanto ek demin gramatin, avek bann avers kot kapav osi ena loraz, avek gro lapli, kapav osi ena bann akimilasion delo tanporer dan sertin landrwa. Piblik bizin evit bann landrwa a risk. Tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor bann oter e ant 25 ek 27 degre lor lakot. Pou ena bann eklersi tanporer dan lazourne demin, me pou ena bann niaz dan lapremidi dan sidwes ek lesid avek bann avers lokalize. Tanperatir maksimal pou varye ant 25 ek 27 degre lor plato santral e ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan pou leze ek variab pandan lanwit e pou soufle depi nor-es a 15 kilomet er demin. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 1 met oter. E lamare pou ot demin a 4h33 ek 16h55. Li pou ba zordi a 22h13 ek demin a 11h22, e demin soley pou leve plito a 6h03 e li pou al kouse a 18h44. Vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.